Ali mu naafiki baalu le ti. Ɲiŋ UDP ŋa diyaamoo be mennu kuŋ kono, ali mu naafiki baa, ali mu bankoo jawu baa, ali mu Adama Barrow jawu baa. Ate UDP ŋa kotoolu. Haa, fisamanteyaa diyaamoo diyaata ali ye jawu. Bari jaŋ, ali te ke la feŋ ti jaŋ de. Ɲiŋ NPP kono, ali te ke la feŋ ti de. Parce que ali la ɲiŋ naafikiyaa diyaamoo, ali la ɲiŋ kutunkanneyaa diyaamoo, ali la ɲiŋ haasidiyaa diyaamoo. Ntelu le mu niŋ Barrow naata. Ntelu le niŋ Barrow keta teŋ. Sidi Njaay ɲolu be teŋ ne. Seeku Mbaalo ɲolu be teŋ ne. Wo kutunkanneyaa, wo naafikiyaa diyaamoo meŋ be ali bulu, niŋ ali maŋ a bula, ali te ke la feŋ ti jaŋ de. Ali ye ali buloo coodi feŋ feŋ na jaŋ, m be a kele la le ka a turoo faa daki. Ali naafikin. Atelu le be naafikiyaa la NPP kono. Atelu le mu moo naafikoolu ti, atelu UDP ŋa kotoolu. Atelu le be NPP bee duŋ kaŋ ɲoo kono. Atelu le mu naafikoolu ti, atelu le mu kutunkannoolu ti, atelu mennu UDP ŋa kotoolu, ɲiŋ diyaamoo meŋ be atelu bulu. Atelu, ali dammaa le mu naafikoo ti. I te a moyi la APRC ŋa kotoo la. I te a moyi la PDOIS ŋa kotoo la. Moolu niŋ Yaya Jammeh naata le. Yaya Jammeh parti le tee, moolu niŋ a naata. Yaya Jammeh ye coup d'État ke. A niŋ mennu ye coup d'État ke, a ye i bee bayi. A ye i bee soroŋ. I te ɲiŋ na diyaamoo moyi la ali la. Atelu UDP ŋa kotoolu, atelu le be NPP tee kaŋ. Wo le ye a tinna Barrow ɲaata ali bee bayi la le. Hani moo, ali palaasoo ɲiniŋ, moo kana palaasoo dii i la. Feŋ feŋ mu UDP ŋa kotoo ti, niŋ a ye palaasoo ɲiniŋ, ali kana palaasoo dii a la. Ali i bee bayi. Ali ye i bee bayi. Parce que naafikoolu le mu, ɲiŋ le be NPP jakasi kaŋ, ɲiŋ le be NPP tee kaŋ, i la ɲiŋ naafikiyaa diyaamoo. Yaya Jammeh maroo ke jaŋ sanji 22, i te ɲiŋ diyaamu siifaa moyi la a la moolu la. Sidi Njaay niŋ Seeku Mbaalo. Atelu mennu be diyaamu la, ali be koŋ na. M be ɲiŋ fo la ali ye ko i la buwo, wo le fisaata ntelu ye atelu ti, NPP kono. Sidi Njaay, Seeku Mbaalo, wolu be dookuwo la parti ye. I nene maŋ ali too meŋ soŋ, i be i la dookuwo la, anduŋ ntelu be suulariŋ meŋ na, wo le mu dookuulaa ti. Atelu UDP ŋa kotoolu mennu be i kele la. Sidi Njaay niŋ Seeku Mbaalo la buwo le fisaata ntelu ye atelu ti parti kono, m maŋ a loŋ fo ali ye wo loŋ. Parce que ali be dooyinkoolu mennu kiiliyaa la, ali be APRC nkoolu mennu kiiliyaa la, wo APRC nkoolu biriŋ i naata parti kono i be dookuwo la. Atelu UDP ŋa kotoolu, Sonko le mu, moo too meŋ soŋ, Sonko le mu, moo too meŋ soŋ, Sonko le mu, ka moolu toolu meŋ soŋ doroŋ. Bari ali be wolu toolu mennu meŋ soŋ kaŋ, wolu la buwolu le fisaata ntelu ye atelu ti parti kono, ɲiŋ parti, NPP parti kono. Sidi Njaay, Seeku Mbaalo ɲolu, Sirifu Sidi Siise ɲolu, i la buwo le fisaata ntelu ye atelu ti. M maŋ a loŋ fo ali ye wo loŋ. Niŋ a tara ali maŋ wo loŋ, ali ɲaata wo loŋ na ali faŋ to le. Ali kara ali buloo coodi meŋ na, aniŋ banku dinnu ka i buloo coodi meŋ na, joŋ ka ke? Ali be Sidi meŋ koŋ na ko dooyinkoo le mu. Ali be Seeku Mbaalo meŋ koŋ na ko APRC nkoo le mu. Ali be Maymuna Daabo meŋ, Maymuna Siise, Maymuna Balde ɲolu mennu koŋ na. Wolu be dookuwo meŋ na parti kono, Gambia bee ɲaa be a la le. I be dookuwo meŋ na parti kono, bankoo bee ɲaa be a la le. Woto ntelu be dookuulaa le nooma, ntelu maŋ tara haasidoo niŋ kutunkannoolu nooma. Atelu UDP ŋa kotoo kiliŋ kiliŋ mennu be moo keloo la NPP parti kono, ali ali faŋ koroosi kuu ke. Nte ŋa a miira hani ali ye i dee saayiŋ, ali ye i dee, moo buka ali lamoyi. Parce que ali be kutunkanneyaa la, haasidiyaa, konnanteyaa, jaahiliyaa parti kono doroŋ, ali jaahiliŋ.